To survive in a modern world, many coastal communities need to catch more fish than ever before. But fish numbers are going down. This is the story of several Titan communities along the south coast of Manus Island in Papua New Guinea. They are attempting to protect important reef fish spawning aggregation sites in order to ensure a better future. Reef fish spawning aggregations occur when species of fish briefly come together in large numbers for the purpose of breeding. Oke, dispela ples bilong ol pis, ol bikmaus i go bung na karim, em i spesel tumas long ol pis. Purpose bilong ol pis i go bung na karim, em bilong karim kiau tasol. So dispela kiau i ken age na i kamapim planti pis gen. Sapos yumi destroyim, em nau bai i no gat moa pis long rif. In Papua New Guinea and throughout the Pacific, there are three kinds of groupers that aggregate at the same location and time to spawn. These are the square-tail grouper, brown marbled grouper, and camouflage grouper. These grouper aggregations typically occur over a 3 to 4 months period each year. Spawning aggregations always occur at the same lunar stages. Taim bilong ol dispela bikmaus i sa kam bung, em mi yet mi sa lukim olsem, mi sa lukim tasol mun. Mun i tanim olsem wanem, o i kamap olsem wanem, em mi save. Taim mun i go olsem wanem, em mi save bai i no inap kamap nau. Mun i tanim i go long hapsait, long not o west, em mi save long taim bilong en i kamap. These grouper aggregations typically last for 1 or 2 weeks. These grouper live most of their lives alone, coming together only when it is time to spawn. Aggregation sites attract groupers from a wide area, and some may travel hundreds of kilometers to reach the aggregation site. The aggregation cycle begins with the arrival of males. Females join them shortly after. Long taim bilong ol karim, long ol kam long poen, mi sa lukim ol olsem, wanpela i sa bihainim wanpela, ronim wanpela, na bihain gen narapela bai i ronim dispela i stap wantaim narapela ya, na bai yu lukim olsem, ol sa pilai olsem yumi tasol, olsem, wanpela i putim maus long wanpela, wanpela i pilai long wanpela, tupela i sindaun bihain, namel bilong tupela i go long en. Planti taim mi sa lukim ol sa wokim olsem. Ol sensim kala bilong sampela taim, taim tupela het i go wantaim, bai yu lukim tupela wantaim i go wait olgeta. Na bihain namel bilong tupela i go longwe, em bai tupela sensim tupela go braun. Long dispela taim we ol i kam na karim kiau, em ol i no strong. Ol inap ranawe, ol no pret. Ol pisman bai ol i kam antap long traim kip romanim ol pismeri. Pismeri i tok orait long en, nau em bai ol i swim wantaim long em dispela nau taim i go tudak, o bikmoning, em nau bai ol i swim wantaim, tupela i pas wantaim, tupela i stat swim krungut olsem i kam antap. Tupela i lusim graun nau, seabed, na tupela i laik go antap liklik klostu long surface bilong solwara nau, na taim tupela pas i go antap olsem i go, i go, husat i save happen fast. Taim tupela i go antap nau, pisman i kros i go olsem, pismeri i kros i go olsem na, at point we tupela i go kros long en, pisman i rausim wara bilong en, pismeri i rausim kiau. Na taim tupela go tanim i kam bek, em tail bilong tupela nau i tanim current, na i bungim kiau bilong tupela. So that kiau bilong man bai i fertilaisim bilong meri. Oke, bihain nau tupela i go bek tamblo. I go inap olgeta ol i pinisim karim bilong ol nau, em nau ol i stat long move out nau. Ol i move isi isi go bek arasait. Em samhau olsem, bikman i mas wokim yet, that ol i mas kam long dispela spot we i gat current i move flow long en. So that taim em i go, kiau bilong en i go fertilaisim antap, bai current i swipim i go arasait. Spawning events produce millions of eggs, but only a few will survive to reach adulthood. The fertilized eggs drift with the tides and grow into larvae. After a month, the larvae swim back to the inshore reefs and settle. As the small fish grow, they will move into deeper reef areas. When they are old enough, they join the spawning aggregations and complete the cycle of life. Groupers grow slowly, and it is very easy for fishers to find spawning aggregation sites. Because of this, fishers can catch a lot of fish from spawning sites, which makes these aggregations vulnerable to being overfished. Dispela diving gecko long nait em wanpela, dispela bigmaus, em i gutpela olsem wanpela we bilong kisim mani. Taim long mi stat long sutim gecko, em Krismas bilong mi mi stap olsem 18, na mi stat long sutim gecko. Tasol mi no bin yusim dispela kain we papa bilong mi yusim. Em dispela em ol raba na dispela i bin kamap na olsem na mi yusim gan. These days, many people are spearfishing at night, and they are taking more fish than ever before. Long luk long mi nau long dispela taim bilong ol gecko i sakambul olsem bipo, em i senis pinis. Long bipo em planti tru. Na nau namba i go daun tru. Na senis i go bikpela tumas. Nighttime spearfishing has impacted on aggregation sites, and now they are facing an even larger threat. The global hunger for fish brings international companies to the reefs. Spawning aggregations are a big target because of their high returns. These live fish companies must get the community's permission to be here. They also need them to catch the fish for them. They promise big money. Live fish companies approach communities near Manus Island in Papua New Guinea. While some communities refuse them access to their spawning aggregations, others did not. Dispela solwara olsem mi tok pinis, em long tumbuna bilong mi bilong bipo bipo na kam inap tete. Em mi yet bai mi kaikai long en. Na i no narapela kantri bai kam na, o international kampani kam na kam kisim kaikai bilong mi. Bikos feeling bilong mi o laik bilong mi no laikim i stap, tasol sori bilong mi long ol man long mas gat sampela we ol i ken gat kes long en, mipela i larim tasol i go pastaim long lukim. O long mipela long ples olsem, mipela i no save gat planti mani, em bikpela mani. Moni bilong tete tumora bai i go. Na tumora na hap tumora pikinini bilong yu bai i kam, bai i sindaun long wanem? Mi wok long wari long komuniti bilong mi yet, bikos kampani jas kam and swipim mipela gut tru, na olsem raun win i kam kisim olgeta samting, swipim olgeta samting na i go pinis. Na we left empty. Now there seems to be less fish to catch, but some are not worried about the future. Dispela olsem, yes, i ken pinis long sampela taim, tasol mi ting olsem bai i kamap gen, na bai pis bai i stap yet long solwara long dispela oltaim. Ya, pis bai i wok long kam, tasol solwara i bikpela na bai mipela i kam yet long kisim long lukautim ol famili bilong mipela. Olsem mi pat bilong dispela komuniti we ol i rely tumas long solwara, olsem means of survival bilong ol, painim pis bilong mani na kaikai. Mi tu, mi yet mi wok long painim rot long olsem traim long helpim ol komuniti bilong mi tu long hau ol i ken traim long manesim solwara bilong ol. The Titen communities needed more information, so they began working with the Nature Conservancy to monitor their grouper spawning aggregation sites. The data show that the grouper numbers are down, and at the spawning sites where live fish operations occur, Some species are almost completely wiped out. In many areas, the coral reefs are still healthy and there are still many fish. But there is a crossroads. If the fish can't be saved now, communities won't be able to survive. In Pere, the whole community makes decisions, but first things are discussed among the elected elders. Mi laik toksave tu long yupela olsem, dispela data o information we mipela ol wokim long. The meeting begins with sharing results from the latest survey. The fish numbers are still going down. Yumi tu i luksave olsem ol pis bilong yumi wok long pinis. Olsem na, long kamapim dispela tingting long lukautim o manejim solwara bilong yumi, em mi sapotim tru. Mi ya mi no amamas long putim lo antap long rip bilong yumi. Mi laikim olsem rip bilong yumi bai i stap open olsem. Nau, yumi go long sistem bilong mani. Yumi go stret long mani. Mani em i king bilong graun nau. Yu gat mani, yu travel long world. Em nau, at the same time, yu bagarapim wanem samting resource bilong yu no survive. Olsem na, em nau, mi second long sapotim dispela agenda, lo i mas stap long solwara bilong yumi. Thank you, General. Husat i oraitim, putim han antap. Graun. So wantaim dispela, bihainim dispela tok orait bilong yumi, long dispela agenda, bai yumi ken kisim dispela toktok, go bek long ol pipel, long kisim tingting o luksave long ol pipel, long general meeting. News about these issues is spread throughout the community. Communities discuss what to do, and people everywhere are talking about their sea and their future. Em ol kain tingting long hariapim ol disisen we kisim nating ol man i kam na kam i kam na mipela i lukim planti bagarap pinis long en. Not only long solwara, mipela i lukim long bikples ya. Ol katim diwai nabaut i go na ol man i amamas long kisim mani na i no longtaim kam i go na ol trangu ol stap bagarap i stap ya. So mipela i save, wankain bai i kamap long solwara tu. So wantaim dispela, solwara bilong yumi i stap long han bilong yumi. Yu lukautim nau, bai yu amamas bihain. Yu no lukautim nau, bai yu gat wari bihain. Their survival is at stake, and now they must decide what their future will be. Ona bilong dispela solwara long Toloas, ol i mas kam bung wantaim mipela lida na yumi wokim toktok bilong stretim, bai yupela i go rejistrim dispela solwara. Yumi planti tumas, lukim, yumi planti tumas. Na liklik solwara bilong yumi ya i no inap long yumi tu, no inap. Pasin abdulu gatim rasa wana rasa yata tan la duwi. Knotu ita sali tak mangsani, ana kila wi anap tikor. Nogut yumi ol toktok toktok nating na solwara ya. Planti ol man bai ol i harim tasol yet bai ol i go yet. Bai ol i go kisim ol samting yet. So yumi putim lo long en, em tingting bilong mi. Tenkyu tru. Lamam ksamalangan. The Pere community spoke their minds and then voted to put closures on their grouper spawning aggregation site. Ol community yet, ol yet ol i kamapim rules bilong ol yet. Ol i alauim tasol line fishing, em long fishing tasol long kisim pis bilong kaikai tasol. Na bilong salim go long maket, em nogat. The Pere community also refused to allow the live fish trade companies to access their fishing grounds. Long community long Pere, em planti, planti, I mean, majority bilong community em ol i bihainim dispela rules we ol i aplaim. Tasol i save gat ol sampela lain man long ples yet, sampela ol lain ausait long community, em ol save go na stil long o poach long dispela ples long bung karim. Nau, em nau i tambuim famili bilong mi, i tambuim kaikai bilong mi, i tambuim olgeta maket bilong mi go nogut. Na taim mi no inap kisim liklik wan siling long en, long bai sapotim famili bilong mi. Dispela olsem, dispela lo i orait, tasol i no orait tumas long olsem long mi yet. 2 years after putting the bans in place, monitoring has shown that the Pere spawning aggregation is recovering. Na mipela i lukim dispela, na pis i kamap planti tru ya, taim mipela putim dispela liklik stop long en. Mi kisim sampela comments long ol yangpela fishermen long ples. Ol i lukim olsem, taim community i aplaim dispela ol rules i go long lukautim dispela ol bikmaus, em nau ol i lukim planti ol liklik ol bikmaus nau em i stap insait long ol liklik reef klostu long mangrove na i kam antap long dispela passage, i kam long dispela ples long bung karim. The Pere community is now considering further management options for conserving aggregation sites. Sapos ol i go in long olsem traim long putim dispela rules we i kamap olsem lo, we em i gazetted aninit long wanem kain institution, whether it's local level government o provincial government o fisheries. Nogut bai i ken olsem strongim dispela lukluk long olsem banisim ol man long olsem no ken traim long destroyim dispela ol Other management options that the Pere community is considering are banning all types of fishing at spawning aggregation sites, banning all types of fishing at spawning sites during the aggregation season, and putting sales bans on the aggregating species during the aggregation season. They hope these bans will save the fish, but people still need to eat and still need money. So, although mipela i no gat mani, mipela i no gat ol planti arapela rot long kisim mani, at the same time, mipela i no laik hariapim, bagarapim solwara for the sake of kisim mani. Bikos mani mipela i lukim olsem em i gutpela na i gat nogut bilong en. Dipen long hau yumi yusim, em bai i ken helpim mipela. Na sapos nogat, em bai i kamap risen bilong bagarapim mipela tu. The choices we make today will affect the sea, the survival of the fish, and the survival of the people. By taking action now, it's possible to protect the future.